Halo, hari ini saya dan 3 calon sniper kecil sedang berburu dan mengajarkan bertahan hidup di alam liar. Mohon maaf, ini hanya hiburan, jadi kalau yang tidak suka dengan kegiatan ini di skip saja. Setelah beberapa waktu kami berjalan, akhirnya mendapatkan buruan yang kami bidik dan jatuhkan. Setelah itu kami dan teman-teman belajar mengolah untuk bisa menjadi hidangan yang lezat. Hanya dengan berbekal pisau, daun pisang, korek api, senapan angin, kita bisa merasakan kehidupan yang sangat penting untuk kita belajar saat berada di alam liar agar tetap bisa bertahan hidup. Dan saat yang dinantikan pun tiba. Kini saatnya kita menikmati daging burung yang sudah matang. Nyami, selezat ini tanpa bumbu ataupun saus dan kecap. Rasanya sungguh mantap. Sekian hiburan dari kami anak kampung yang mencoba segala medan kehidupan.